إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله
والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام ادنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام ادنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام ادنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام ادنا على دين الإسلام. يا ذا الجلال والإكرام ادنا على دين الإسلام. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين. صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين. صرف الله شر المؤذين. أصلح الله أمور المسلمين. صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله. أستغفر الله من الخطايا. لا إله إلا الله. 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 إلا الله. لا إله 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 إلا الله. لا إله
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تبارك وتعالى عن أهل البيت الطيبين الطاهرين وعن أصحاب الأكرمين وأزواجه الظاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلي وصولهم وفرعهم أن الله الكريم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويشرنا في زمرتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سادتنا الصوفية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها وأصولهم وفروعهم أن الله الكريم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وعمدتنا صاحب راتب قطب الأرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن ألوي بن محمد الحداد وأصولهم وفرعهم أن الله الكريم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة. أن الله يحفظ الحجاج والزوار والعمر المسافرين في البر والبحر والجو أجمعين أن الله أصحابهم السلامة ويرد من أوطانهم سالمين غانمين محفوظ مرزوق بخير ولطف وعافية وأن الله يطيل أعمارنا في طاعة الله ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجنبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن بسيد ولد عدنان ثم إن أرواح أمواتنا خاصة وأموات المسلمين عامة كافة وحسن الخاتمة عند الموت وإلى روح صن المرحوم شون أمر بروحنا
أبويا كيجي أحمد زيد بن مهاجر كيجي عبد الله الشافعي كيجي نور علي بن هجن والقسم الله بن معلم غير كي مرزوق بن مرصاد كيجي محمد طاهر بن جعمل يوسف بن علي بن حسين العطاس الحبيب شيخ بن علي الجبر الحبيب شيخ المسوى كيجي سبيل الرشاد بن أسمى كيجي أحمد باقر كمدينة وصولهم ومراحم يغفر لهم ذنوبهم ويعلي درجاتهم في الجنة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين أن الله يغفر لهم ذنوبهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بنيد الصحة والسلامة عافية بركة في الدين والدنيا والآخرة دفء البلاء ودفء البلاء ودفء البلاء توفيق والهداية وحسن الخاتمة عند الموت بجاه النبي بجاه الأسلام إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شول الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أمان الخائفين آمين مما نخاف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد
وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فاتحة بالقبول وتمام كل سل وإلى حضرة الرسول الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Fadilah radna Muhammad sallallahu Habib Abdul Rahman bin Ali Muhammad Ali Bayi Sebanani anna Allah yaghfiru dhunubahu wa yuwassimul kharawina wal qabrahu wa yujilul jannata maswasalahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi ballighuhul wasilah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi khussahu bil fadilah. Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Muhammad. Ya Rabbi warda 'anis sahabah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Muhammad. Ya Rabbi warda 'anis sulalah. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. على محمد. يا ربي وارضى عن المشايخ. يا ربي صلي على محمد. يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد. يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صلي على محمد. يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد. يا ربي وارحمنا جميعا. يا ربي صلي على محمد. يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد. يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صلي على محمد. يا ربي صلي عليه وسلم. صلي على محمد. يا ربي صلي عليه وسلم.
ربي صلي عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي أسلي كل مسلم يا ربي واغفر كل معذب يا ربي نختم المشفع يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى السلام الأتقياء عليك أسفى الأسفياء السلام عليك أزكى الأذكياء السلام عليك أسفى الأسفياء السلام عليك أزكى الأذكياء السلام عليك من رب السماء السلام عليك دائم بلا انقضاء السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء
السلام عليك السلام عليك السلام عليك يا مسكي وطيبي السلام عليك السلام عليك السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما صل وسلم عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن ولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب البعيث الوارث المنح السانب عالم الكائن والبائن والزائر والذاهب يسبح الآفل والمائل والطارئ والغارب ويوحده الناطق والصامت والجامد والزائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب لا إله إلا الله حكيم نظر بديع كمي والعجائب في ترتيب تركيب هذه القالب خلق مخا وعزما وعددا وعرقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مختلف متراكب مما دافك يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى السماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فوني له المطالب فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب
الله عليه والقوم وآله بين نادم وتائب وخائف لنفسه عاتب وبك من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف قف النهار ذيول الغياهب صلى الله عليه ويعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب لا إله إلا الله سبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبي محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من التين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأسبياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه قيل هو آدم عليه السلام آدم به ينيل على المراتب قيل هو نوح عليه السلام قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب صلى الله عليه قيل هو إبراهيم عليه قال السلام إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن حاز حبيب وموسى كليم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن حاز الحبيب الكريم الذي ألبسه هلة الوقار وتوجته بتيجان المحابة والافتخار صلى الله عليه ونشرت وسلم على رأسي العصائب قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ويغفله جده ثم عمه الشكيك أبو طالب اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم أول ما نستفتح برد حديثين ورد عن نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وسيرته مستقيما قال في حقه من لم يزل سميعا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجايب هذا حديث باسم الحبايب فهذا شكر طاف الرقايب صلاة الله ما لهت كواكب على مد خير ما ركب النجايب هدى
هادي صورة باسم الحبايب فهذا سكر أعطاف الركائب وقد مدته طه وسالت من مدامعها زهائب ومالت للحمى طربا وحنت إلى تلك المعالم والملاعب صلاة الله ما لهت كواكب على مدى خير من ركب النجائب على هادي صورة باسم الحبايب وهذا سكر أعطاف الركائب فجعل بالزمام ولا تسوقها فقايد شوكي حال الحي جاذب فحم ضربا كما حملت إلا فإنك في طريق الحب كاذب فإن ضربا كما حملت إلا إنك في طريق الحب كاذب صلاة الله ما لهت كواكب على مدى خير من ركب النجائب على هادي صورة باسم الحبايب فهذا سكر أعطاف الركائب هذا العكيك بدا حادي كباب الحي نهد والمضارب وتلك القبة الخضراء فيها
الأبصار ودلائها وعلى آله وصحبه وسلم. المنى دلعنا وفرحنا والدهر أنجز وعده والبشر أدحى مولانا بشرى لنا نلنا المنى دلعنا وفرحنا والدهر أنجز وعده والبشر أدحى مولانا والدهر أنجز وعده والبشر أدحى مولانا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفيها ونور الأبصار ودلائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد واشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد واشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأسقل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأسقل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك على الحديث الأول عن بحر العلم الدافق ولسان القرآن الناطق أوحد علماء الناس سيدنا عبد الله بن سيدنا العباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إن قريشا كانت نورا بين يدي الله عز وجل قبل يخلق آدم 1000 عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله آدم ودعت ذلك النور في دينته قال صلى الله عليه وسلم فأهبطني الله عز وجل إلى الأرض في ظهر آدم عليه السلام وحملني في السفينة في سلب نوح عليه السلام
وجعلني في سلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين كذب به في النار ولم يزل الله عز وجل ينقلني من الأسلب الطاهرة إلى الرحم اليد الزكية الفاحرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على سفاه قد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل آله. وسلم وبارك على الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأهبار قال علمني عبد الثورة إلا سفرا واحدا كان يخدمه ويدخله صندوق فلما مات بفتاته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتزل على وسده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يقبل الله تعالى على كل الشرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم مصاحبهم يحمدون الله تعالى على كل سدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب والثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم والثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا عملهم من الذنوب كأمثال الجبال صلى الله عليه وعلى آله غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله سلام عليك يا رفيع شان ودرجي عتبة يجي رد العالمين يا وهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتدى الأرش طربا واستبشارا وجداد الكرسي هربة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ودجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما تهتبيت الكبير بالخلق ودعاة الحبيب صلى الله عليه وسلم شاجدا شاكرا حامدا كانه البدر في تمام صلى الله على محمد عليه وسلم صلى الله على محمد عليه وسلم نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتحاجا بوجود المصطفى أحمد
ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. فاضطربوا يا أهل المثل فهذر اليمن غرا واستضيعوا بجمال فقفي الحسن تفرد. نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. ولنا البصرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء. الله الله جمع الفخر المعبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. الله الله صلوات الله عليك. ولربي كل حمد جل أن ينصره الأد إذ حبانا بوجوده. الله الله المصطفى الهادي محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك. الله الله صلوات الله عليك. مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا. رسول الله أهلا بك إن بك نسعد وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل مقصد. مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا. والدينا نهج سبيلي كي به نسعد ونور شان
Rabbi balighna bijahi fi jiwari khaira mak'ad Tala al-badru alayna min saniyatil wada wajaba syukru alayna mada'a lillahi wassalatullahi tamsha أشرف الرسل محمد والسلام مستمر كل حين يتجدد مجتمعنا غاية حسن الختام وعدنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام صلى الله على محمد صلى الله عليه وأكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام صلى الله على محمد صلى الله عليه وبلغ المختار أن من صلاة وسلام صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد وعلى علي وصحبه صلى الله على محمد وعلى علي وصحبه اللهم صل وسلم. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Amma ba'du, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabi tanzilih. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita ila akhiril ayah. Sadaqallahul azim. Segenap para hadirin hadirat jamaah Majelis Ta'lim Nurul Qalbi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seluruh keluarga besar Bapak Haji Madali Sofyan, pimpinan Majelis Ta'lim, Bang Taufik Hidayat,
dan juga sahabat-sahabat saya yang hadir pada kesempatan malam hari ini, yang sengaja kita berniat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mensyiarkan agama Islam lewat peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan apa yang terkandung di dalam hikmah Isra dan Mi'raj kita bisa mengamalkan sampai akhir daripada kehidupan kita, dan kita selalu berharap kepada Allah agar kita berada di posisi kematian di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oleh karenanya pantas dan selalu kita bersyukur atas nikmat yang selalu Allah berikan kepada kita sekalian, sehingga dengan nikmat yang Allah berikan kita bisa bersilaturahim, kita bisa bermuajahah, kita bisa bermusafahah, kita bisa bertemu berjumpa di tempat yang baik, di hari yang mulia, di bulan yang sangat mulia, di penghujung bulan Rajab, yang mudah-mudahan Allah akan pertemukan kita di bulan Sya'ban sampai pada akhirnya kita dipertemukan di bulan suci Ramadan di dalam keadaan beribadah, melaksanakan puasa, salat tarawih, tilawah dan lain sebagainya, yang seluruhnya kita lakukan itu semata-mata karena Allah, dan kelak akan mendapatkan pahala, dan di penghujungnya kita akan dimasukkan ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, dengan peringatan Isra dan Mi'raj ini sering kita mendengar bahwa Isra Mi'raj itu adalah seakan-akan Nabi itu diundang naik ke atas langit berjumpa dengan Allah. Dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak seperti itu, karena ini bisa batal akidah kita. Jadi ada di dalam kitab sifat 20 itu ada namanya qiyamuhu ta'ala binafsihi. Allah Subhanahu wa ta'ala itu berdiri dengan zatnya sendiri, dan Allah itu bukan dikatakan sebagai sifat, tetapi Allah dikatakan sebagai zat. Kenapa? Karena kalau sifat itu adalah identik dengan makhluk, kalau zat itu adalah identik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kadang-kadang banyak akidah yang melenceng dengan adanya Isra Mi'raj. Kenapa saya katakan sifat itu identik dengan hamba, dengan makhluk? Karena yang namanya sifat itu butuh dengan yang disifatinya, artinya butuh dengan tempat. Tapi kalau zat itu tidak butuh kepada yang diciptakan, dan zat itu tidak butuh kepada tempat. Jadi kalau misalnya ada orang memahami Isra Mi'raj ini Nabi diundang ke atas langit, menghadap Allah, bahkan bertemu dengan Allah langsung, nah, ini akidahnya ini fatal. Karena bukan demikian pahamnya. Kalau punya paham seperti itu, berarti Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sama seperti makhluk, dia punya tempat. Allah itu ada di Arsy, berarti Allah bertempat. Di mana tempatnya? Di Arsy. Sedangkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah itu adalah meyakini bahwa Allah tidak bertempat dan Allah tidak butuh dengan tempat. Kalau kita butuh dengan tempat, contohnya saya ini butuh dengan tempat, ya, seukuran badan saya duduk di sini, butuh tempat. Kenapa? Karena kita sifat. Sama juga seperti warna itu adalah sifat. Warna putih, hijau. Kayak misalnya ada baju kokoh warnanya hijau, dia butuh tempat. Hijau itu sifat. Sifat itu wajib menempati tempat. Tempatnya di mana? Di bahan. Ada cantik, sifat. Tempatnya di mana? Di perempuan.
Ada ganteng, sifat itu butuh nempel di mana? Di laki-laki. Masa perempuan kita bilang ganteng gitu. Tapi Allah enggak begitu. Allah itu zat. Maka ketika ada orang mempunyai pemahaman bahwasanya Nabi itu diundang langsung menghadap Allah Subhanahu wa taala, menerima perintah salatnya langsung dari Allah Subhanahu wa taala, itu adalah sesuatu yang salah. Yang intinya adalah Nabi itu diberikan kelebihan oleh Allah karena memang Allah ingin memuliakan makhluknya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah tuh kalau udah ngasih kemuliaan kepada makhluknya, subhanallah, dengan kata-kata subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi Allah kepengen memuliakan umat, memuliakan hambanya yang bernama Muhammad. Jadi dia diangkat ke 7 lapis sampai terus dari langit pertama, kedua, terus sampai ke 7, sampai Sidratul Muntaha. Bahkan salah satu yang bernama Aisyah ditanya, ketika Rasulullah itu bertemu dengan Allah itu bertemunya bagaimana? Secara langsung apa bagaimana? Kata beliau, dijawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dan berjumpa dengan Allah itu dengan hatinya. Jadi bukan mandang langsung, enggak, dengan hatinya. Jadi berjumpa dan bertemu dengan Allah dengan hatinya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu akidah yang benar. Artinya apa? Ketika walaupun Nabi itu berjumpa dengan hatinya, di hati ini enggak dibayangkan bahwa Allah itu seperti makhluk. Kayak misalnya nih, kita misalnya berjumpa dengan makhluk, dengan teman kita. Kita walaupun jauh, tapi kita sudah bertemu di hati kita. Kita bayangin nih teman kita nih, wajahnya, warna kulitnya, tingginya. Kita bayangin di hati kita. Saya punya teman nih, saya masih ingat di pikiran dan di hati saya. Nih teman saya nih, orangnya tinggi, orangnya putih, rambutnya keriting misalnya. Tapi ketika Rasulullah SAW berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala lewat hatinya itu, bukan berarti seakan-akan Rasul itu membayangkan bahwa Allah nih begini, tangannya begini, tingginya begini, enggak begitu. Dan itu semua tidak boleh dibayangkan oleh makhluk, karena Allah tidak bisa dibayangkan. Jadi yang intinya adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan perintah solat karena memang solat ini adalah sesuatu perintah yang Allah berikan kepada Rasulullah dan juga untuk umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan solat ini adalah satu pekerjaan yang sangat mulia, makanya Allah memberikannya adalah di tempat yang paling mulia. Di mana itu? Terus naik ke atas, ya, ke tempat yang paling mulia. Kenapa disebut ke tempat yang paling mulia, ke tempat yang paling suci? Salah satunya adalah karena di tempat itu belum pernah diadakan kemaksiatan, belum pernah diadakan sesuatu yang berkaitan dengan kemunkaran. Tempatnya bersih, suci. Itulah tempat yang sangat mulia dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka yang hanya bisa sampai ke sana adalah seorang manusia yang memang sudah dikatakan oleh Allah sebagai hamba yang sangat mulia dan paling mulia di permukaan dunia ini. Maka bisa naik ke sana. Kemudian tujuannya apa lagi? Kita sering membaca Al-Quran, linuriyahu min ayatina. Allah kepengen memperlihatkan tanda-tanda kebesaranku. Jadi Allah pengen memperlihatkan kepada Rasulullah
linuriyahu min ayatina, daripada tanda-tanda kebesaranku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan dengan yang namanya surga beserta isi-isi penduduk surga. Allah Subhanahu wa taala perlihatkan nerakanya. Bukan berarti Nabi ini dimasukkan ke neraka, bukan. Tujuannya adalah linuriyahu. Nih, saya bikin surga, saya bikin neraka, saya bikin tempat yang paling mulia, saya bikin tempat yang paling istilahnya derajatnya paling rendah, neraka. Disitulah nanti bakalan manusia terakhir akan ditempatkan. Jadi Allah pengen ngeliatin, memperlihatkan. Sama juga kayak kita nih udah sukses, ketemu teman kita, main-main ayo ke rumah saya. Ya saya ada sih gubuk-gubuk aja mah buat ngadem-ngadem. Bertahun-tahun kita nggak pernah ketemu teman kita. Akhirnya kita dijemput teman-teman kita pakai mobil. Dari situ aja kita udah kagum. Ya Allah, dulu teman gue paling susah ini. Sekarang gue dijemput pakai mobil. Begitu nyampe rumahnya, tanahnya hektaran. Bahkan rumahnya luar biasa luasnya. Pembantu-pembantunya, dia kepengen memperlihatkan kepada kita sebagai ungkapan rasa syukur, bukan kesombongan, bukan. Ini alhamdulillah, yang dulu mungkin kita begini. Alhamdulillah sekarang saya udah punya usaha ini, saya udah punya pabrik ini. Itu linuriyahu, kepengen memperlihatkan bahwa dulu kita ini susah, dulu kita ini keblangsak kasarnya, tetapi bisa kita merubah itu semua dengan semangat dan keinginan serta cita-cita kita, mintanya itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah juga demikian kepada hambanya. Jadi tujuan Isra Mi'raj itu adalah ingin memperlihatkan Allah itu kepada hambanya yang bernama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udah begitu aja sebenarnya Isra Mi'raj mah. Kemudian perintah sholat, kenapa sih sampai ke atas begitu naik? Nabi naik ke atas sampai mentok 7 lapis langit, sampai ke istilahnya ke Sidratul Muntaha, karena di sana adalah tempat yang paling mulia, tempat yang paling suci, karena di situ belum pernah ada kemaksiatan. Kalau di dunia kan banyak maksiat, di dunia apa aja ada, tapi kalau di sana nggak ada. Jadi isinya ya malaikat, para nabi, kan langit pertama, kedua kan begitu kan kisahnya. Ketemu dengan nabi ini, nabi ini, nabi ini, ya. Bahkan saya pernah membaca bertemu dengan malaikat Israel, ya. Begitu semua ketemu tuh malaikat-malaikat yang kagak ada senyumnya tuh, malaikat Israel. Disitulah Allah perlihatkan. Nah maka kedudukan sholat ini kenapa mulia? Sehebat-hebatnya manusia kalau tidak sholat dia tidak akan mulia. Begitu. Jadi sehebat-hebatnya manusia kalau dia tidak sholat dia tidak akan mulia. Jadi kalian silakan mau jadi apa, mau jadi apa, mau jadi apa, sholat jangan tinggalin. Karena salah satu bukti kita ini orang yang dimuliakan Allah adalah kita melaksanakan apa yang dulunya Allah berikan kepada makhluk yang sangat mulia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya salat jangan ditinggalin. Kita ingetin tuh rukunnya ada 13. Ada syarat, ada rukun, ya. Jadi kita ingat-ingat nih. Karena biar bagaimanapun orang itu salat kan kudu tahu syarat dan rukunnya. Ya, bacaan Fatihahnya biar benar. Ya. Jadi Fatihahnya kita latihan di rumah. Apalagi kalau kita datengin guru kita minta disimakin tuh bacaan Fatihahnya. Kalau pakai bahasa Arab, ya Ustadz isma' qiraati bi Fatihatil kitab. Wahai guru tolong dengerin nih bacaan Fatihah saya. Ya. Kita baca, guru dengerin. Gitu.
Yang lain-lainnya boleh kita kagak baca. Tapi kalau Fatihah kita tidak baca, maka sholatnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi jangan kita punya pikiran, punya keyakinan bahwasanya Isra dan Mi'raj ini adalah Rasulullah menghadap Allah secara langsung, bahkan sampai saking dekatnya itu, artinya dekat banget gitu. Enggak. Jadi Rasulullah berjumpa kepada Allah itu lewat hati, begitu. Jadi lewat hati nih, melihatnya dengan hati. Tetapi walaupun dengan hati, Rasulullah itu kita enggak punya pikiran, berarti nih di hati bisa ngebayangin nih Allah nih begini, Allah nih tingginya misalnya, Allah punya tangan, Allah punya mulut, enggak begitu. Karena Allah tidak bisa kita bayangkan begitu. Nah, jadi inilah pelajaran yang berkaitan dengan Isra dan Mi'raj. Nanti kalian tinggal buka aja, kalau bacaan-bacaan begitu, sejarah-sejarah begitu tuh iseng-iseng kita buka aja di Google. Ya, bacaan-bacaan kan banyak tuh, artikel-artikel. Nah, setelah kita baca, jangan kita terima mentah-mentah, kita tanya lagi sama guru kita. Nih guru, saya pernah baca di sini nih. Nah, di mana? Saya pernah buka Google gitu misalnya. Kemudian saya baca ada keterangan begini-begini, ini bener nggak? Gitu. Jadi jangan langsung diterima mentah-mentah. Boleh kita buka Google, boleh kita baca Google, boleh kita melihat-lihat itu semua, karena memang kita manfaatkan itu alat-alat komunikasi kita. Tetapi kita tidak boleh lepas begitu saja, tetap kita harus bertanya kepada guru kita. Begitu. Ya, jadi malam hari ini sebenarnya saya kepengen baca kitab Jahrul Basim. Cuman karena ini leher saya tiba-tiba sakit. Jadi kalau Jahrul Basim itu kan mesti paling kagak 2-3 orang baca. 5 orang. Ya, jadi kalau dari pertengahan tuh, kalau kita punya kitab Melayu Jahrul Basim itu di pertengahannya itu baru menjelaskan tentang peringatan Isra dan Mi'raj yang dikarang oleh Sayyid Abdul Uthman Mufti Betawi. Ya, dulu itu sering dibaca, cuman sekarang udah mulai hilang. Kalau saya sih kadang-kadang suka baca juga di rumah sedikit-dikit gitu. Ya, kalau misalnya lagi pas Maulid saya baca dikit-dikit. Ya, walaupun di masyarakat udah hampir nggak dibaca, tapi saya masih ingat yang namanya kitab Jahrul Basim itu dulu sering dibaca. Kalau di daerah-daerah Cilungup tuh Buya Zayadi ke sono, terus setiap malam Kemis kalau Isra Mi'raj itu selalu dibaca Jahrul Basim, ganti-gantian gitu bacanya. Begitu. Cuman sekarang memang udah hampir hilang kitab-kitab seperti itu. Ya. Kita juga kan baca, kalau Jahrul Basim itu emang yang kita baca Arabnya Arab Melayu. Kalau kayak Maulid kan tadi kan kita mesti baca artinya dulu. Kayak misalnya kila wa Adam qala Adamu niluhu 'alal maratib. Nah, itu kita artinya apa nih? Nah, tapi kalau Jahrul Basim memang dikarang oleh beliau Sayyid Uthman itu adalah dengan kitab dengan Arab Melayu gitu. Jadi bahasa-bahasa Arab Melayu yang kata-katanya itu yang memang kalau istilahnya kata-kata orang kampung. Kalau kata saya, kenapa? Karena hamil itu dibahasakan di situ buntingan. Jadi tatkala Nabi dibuntingkan gitu, dibuntingin gitu, maksudnya masih dalam rahim gitu. Kayak misalnya Mi'raj juga begitu. Jadi bahasa kalau kita nggak bisa Arab Melayu, ini ada binatang yang sangat indah, bagus, yang bernama kan sebenarnya buruk. Kalau nggak bisa baca jadi baca berak karena ba, ro, sama qaf. Iya, ba, ro, sama qaf gitu. Kalau kagak ngerti Arab Melayu, lah kok ini berak sih? Buruk maksudnya. Karena memang hurufnya begitu. Gitu. Kayak misalnya bumi, bom.
Ya, malaikat turun ke bumi, malaikat turun di bom. Begitu malaikat di bom. Padahal bumi. Jadi ba waw mim. Apa itu? Bom kan? Iya, kalau yang enggak tahu. Itu Arab Melayu. Said Utsman memang begitu. Sama juga seperti Adabul Insan juga begitu. Said Utsman juga. Ya. Said Utsman. Nah, dulu saya baca Adabul Insan tuh lama juga tuh. Ya, teman-teman begitu. Ah, itu karomahnya kitabnya Said Utsman Adabul Insan. Itu karomahnya orang yang sebandel apapun. Ya, kalau kita baca itu, kita bertawassul kepada beliau, kita baca kitabnya beliau tuh Adabul Insan. Insya Allah berubah drastis. Berubah drastis. Berubah. Itu emang kalau saya nanya sama orang-orang tua dulu, emang Said Utsman tuh kitabnya kitab keramat. Jadi istilahnya memang membekas kalau kita baca. Seperti kita membaca Adabul Insan, orang yang paling bandel sekalipun kalau kita ajarin adab yang itu tuh pertama, Adabul Insan, dia akan berubah drastis, total berubah. Begitu. Dibaca di pertama. Terus sampai hatam, apalagi 2-3 kali kita hatamnya. Itu luar biasa, subhanallah. Saya ngerasain sendiri itu dulu. Begitu. Dua orang yang tukang yang bandel, tukang mabok, apa segala macam, kita ajarin Adabul Insan. Ternyata begitu. Jadi kenapa saya bisa berbicara seperti ini? Karena setelah saya baca itu, lama orang cerita. Jadi ada ya istilah kayak kita mengkongkong gitu ya, cerita. Jadi kalau baca kitab ini keramatnya Habib Utsman tuh langsung ada. Dalam hati saya pantas gitu. Saya baca ini rasanya nih ada perubahan ya buat bocah-bocah tuh yang kira-kira bandelnya kayak apa. Nah kalau kayak kita sekarang nih insya Allah udah nggak ada gitu-gituan. Kalau dulu-dulu kan mungkin banyak anak-anak muda kita yang pada mabok apa sih. Sekarang mah mabok kagak keren. Paling tinggal ada 1 orang udah, nggak pakai 1-2 orang. Kalau 1-2 orang berarti kan ada 3 gitu. Paling 1 orang doang, udah 1 orang mencemplungin lo ke empang. Ya, nah jadi disitulah keramatnya Said Utsman tuh begitu sampai sekarang. Jadi emang engkong-engkong kita tuh dulu belajar sifat 20 ya itu emang luar biasa, keramatnya itu ada. Ya, keistiqomahannya beliau ngajar, keistiqomahannya beliau mengarang untuk merubah agar supaya umat Nabi Muhammad ini semuanya di akhir zaman tuh pada benar gitu. Ya, termasuk pengajian-pengajian semacam ini juga keistiqomahan itu. Ya mudawamah, kalau kita belum termasuk istiqomah belum. Ya, kita mah baru tibang mudawamah, tingkatnya masih rendah. Kenapa masih rendah? Karena kadang ngaji, kadang enggak. Begitu. Kadang rajin, kadang enggak. Nah, maka disinilah kita berusaha agar supaya di mana-mana aja kalian belajar ini, yang paling penting adalah mengamalkan. Jadi walau annahum fa'alu ma yu'adzuna bihi lakana khairal lahum. Seandainya mereka itu semuanya, kata Allah Subhanahu wa taala, fa'alu, mereka itu mau mengerjakan, istilahnya mengamalkan, ma yu'adzuna, apa-apa yang telah diberikan wejangan, nasihat, mauidhah, pelajaran-pelajaran gitu. Jadi andai kata kalian semua mau mengamalkan apa yang sudah diberikan pelajaran, nasihat, mauidhah kepada siapa? Ya, jadi dari guru-guru kita tuh, ma yu'adzuna, kita amalin tuh semuanya, lakana khairal lahum, pasti ada bagi kalian itu lebih baik. Jadi artinya kalian itu akan lebih baik. Ya kan ilmu itu yang paling berat ngamalinnya. Ngamalinnya ilmu itu ya berat, ujiannya banyak. Ya, lagi sedang-sedangnya rajin ngaji, ada aja perempuan cakep lah demen, akhirnya kagak ngaji. Ya,
Tambah lagi kata ceweknya, ya bang saya bisanya ketemunya malam Jumat doang, malam Minggu nggak bisa. Ya udah dah, gampang kan ngaji. Udah gampang ngaji mah. Ya setan ini nih. Ya. Walau annahum fa'alu ma yu'adzuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, dan akan lebih menguatkan iman kalian. Itu. Jadi lebih baik buat kita akan lebih baik dengan mengamalkan apa yang sudah diberikan pelajaran oleh guru-guru kita. Kemudian yang kedua, bisa menguatkan iman kita. Lalu kata Allah, wa idza la'atainahum min ladunna ajran 'azima. Lalu Allah Subhanahu wa taala enggak diamin begitu aja. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita ajran 'azima, pahala yang besar. Ya, jadi pahala yang besar. Makanya kita niatin setiap malam Jumat, pokoknya jangan kemana-mana kecuali ke Nurul Qalbi. Udah biasa begitu udah. Biar kata hujan bawa payung. Begitu. Ya. Jadi wa idzal la'atainahum min ladunna ajran 'azima, kemudian wala hadainahum siratam mustaqima, dan pasti akan aku berikan kepada kalian, kepada mereka itu siratam mustaqima, jalan yang lurus. Jalan yang lurus ini artinya jalan yang memang istilahnya apa ya? Yang bagus-bagus. Siratam mustaqima, jalan yang lempeng, yang lurus, yang baik, yang bagus gitu. Jadi orang kalau udah jalannya lurus kan, kalau dinasihatin lu biar jalan yang lempeng, yang lurus, kagak belok-belok, artinya apa? Istiqomah terus. Ya. Begitu. Jadi walau annahum fa'alu ma yu'adzuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idzal la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratam mustaqima. Jadi Allah akan berikan kepada kita jalan yang lurus. Nah, jadi hadirin jamaah sekalian, ini saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan acara yang memang cukup mendadak ini, ya kemarin saya lagi di perjalanan kata Bang Toprai kita bikin Isra Mi'raj aja kali ya. Ya udah bikin. Ya, langsung mesen nasi kebuli. Bang Toprai. Ya, ntar kita makan nasi kebuli, cuman pakai dagingnya daging ayam. Kalau misalnya mau pakai daging kambing yang beli aja bentaran situ. Ya. Gitu. Ya, terima kasih kepada Bang Cuang udah bisa hadir. Ini kalau mau beli kain sama dia nih. Ya, ini bos kain. Jadi dia bos kain itu asal mau puasa jadi bos kain, bos koko begitu. Duitnya banyak dia. Kenapa? Karena kainnya saya lihat yang mahal-mahal. Jadi kalau orang-orang murah sama saya mah dimahalin sama dia gitu. Gitu. Ya. Jadi Cep kalau beli kain dia. Kain yang bagaimana bagus, murah sama dia. Ya, kainnya berkelas, harganya murah. Karena gue udah survei, paling murah nih pedagang, paling murah dia nih. Tanah Abang kalah. Makanya kalau pasar Tanah Abang tahu dia nih, dia disantet nih. Yang jatuhin harga. Gitu. Nah, jadi mudah-mudahan ya Bang Cuang juga mudah-mudahan diberikan keberkahan ya. Beliau juga punya majelis ya, kemudian bisa mengemban ya masing-masing dah di wilayahnya, wilayah Jati Keramat. Nah ini Bang Cuang gitu. Jadi kalau kita mau ke Jati Keramat nih, temuinnya Bang Cuang udah ya ke Jati Keramat itu. Kain baju kokoh dia murah nih. Kalau Habib tahu disantet sama Habib nih. Ya. Nah, jadi semuanya kita berkumpul di tempat ini, mudah-mudahan dapat barokahnya. Ya, dapat barokah Isra Mi'raj. Saya ingetin jangan tinggalin sholat. Ya, perempuan juga ya, jangan tinggalin sholat kecuali lagi haid. Perempuan malah lagi ada urusannya. Laki kagak sholat berarti lagi haid. Biarin pantat dan berdarah biarin. Ya, jangan tinggalin sholat. Ya, sholat jangan tinggalin begitu.
Usahain sholatnya kita bisa berjamaah. Kemudian sedikit-sedikit kita baca di rumah syarat rukun sholat. Oh ini gitu ya. Jadi kita ingetin lagi pelajaran-pelajaran kita yang sudah lama. Kita baca Fatihah, mudah-mudahan kita semua dikasih sehat panjang umur. Kemudian keluarga besar Bapak Haji Madali Sofyan, barokah juga dunia dan akhirat. Dan juga semuanya lah yang hadir pada hari ini. Majlis Ta'lim Nurul Qalbi terus tetap langgeng. Ya, tidak ada kurang satu apapun. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa afani karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tuslihu biha al-qulub wa tantaliku biha al-'usub wa talinu biha al-'usub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma ij'alna bihudak waj'alna fima yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.